Plini Buddha Purnima, abo Buddha tongtharno puitu sanai rokni kaisa katharter, matai Buddha ni achaima Buddha no, tai Shimung tai Thuimani Kaitham Mukumuni Oter Boishak Talni Purnima Tithiwo Songsajago, abo Boishaki Buddha Purnima Mungibo Sinijago, Kaisa Kukthum Naibaidi a Kokthum Nonoro. Matai Buddhani Phil Nishai Barasnichi Achema Shalno, Juda Juda Tongthar Pandani Bishingte Palajagi Tongo, Panda Bubak Agotrani Benubon Buddha Biharo Sangazaka, Obanaragi, Pongo Buddha Barokmung, Yafarmung, Buddhano Katar Tukurmung Tai, Tongthani Koklam Panda Sangazaka, Ar Buddhani Langmani Naharmung, Buddha Umano Kobui, Juda Juda Bakagnotoye Shukrubi Shaka, Shilanondo Bante, Chandra Bongsho, Mohat Therano Kobui, Kubun Bantero. Dadiyampi dhammang saranang gacchami. Pando Benubon Buddha Bihani Biko Okra Dr. Kemachora Bante Shaka. Hayungni Borokni Hamkraitai Tongkasangni Bagi, Matai Buddhani Thani Yagbarake Diajaka. Pungnishmi Wazak Watayubo, Kathar Dianerokni Kabang Kutumung Nukjaka. 2570তম বুদ্ধ জয়ন্তী পালন করা হচ্ছে এই বুদ্ধ জয়ন্তী উপলক্ষে আমরা অনেকগুলো অ্যাক্টিভিটিস করেছি যে গতকাল 30 এপ্রিল ক্যান্সার হসপিটাল আগরতলাতে আমরা পেশেন্টদেরকে ফলমূল এটা খাওয়া দান করেছি বিকেলবেলা আমাদের বাচ্চাদেরকে নিয়ে এসেছেন কম্পিটিশন বুদ্ধ উপরে আমরা লাইভ বুদ্ধ উপরে কুইজ কম্পিটিশন করেছেন আজকে সকালে বুদ্ধ পূর্ণিমা উপলক্ষে প্রফেরি করেছেন Juda Juda Tongthar Pandani Bishingte Gomoti Hankorobo Gotom Buddhani Phil Nishai Barasnisi Azma Sal Palajaka Hankoni Khung Chichuku Buddha Biharo Tini Pungnishmi Diaimung Panda Sangazaka Hayung Tongkasang Nahare Gotom Buddhani Kaiba Raidano Koboi Juda Juda Kokpitunutui Shukrubui Shalajaka Omorpur Bakhakstani Notun Bazar Jorjoriani John Kollan Buddha Bihani Tangpang Okra Buddha Bongsha Biko Or Shalni Nangkokmano Shukrubui Shawi Knaraka আমাদের বুদ্ধ পূর্ণিমার সবচেয়ে বড় উদ্দেশ্য হলো বিশ্বের সকল প্রাণী সুখী হোক সকল প্রাণী বলতে গেলে শুধু মানুষ নয় প্রাণী জগৎ সুখী হোক শান্তি লাভ করুক দুঃখ থেকে মুক্ত হোক সবাই সুখ শান্তিতে বাস করুক এটাই আমাদের প্রার্থনা Khak Thartai Jajarke Borom Rui Dormonogoni Joyanti Bon Buddha Biharo Buddha Azmasal Palajagi Tongo Dormonogoni Joyanti Bon Buddha Bihani Biko Konashini Mohater Shaka or Shal Gotom Buddhani Achaima Ele Manmungtai Mahapori Nirbani Mukmu Rujonai Deva Manusanang Hastini Arithak Aulisha Burmo Tongthani Haloktai Hoda Bayapjarni Tongkoro Jaijake Borom Rui Kathar Buddha Purnima Palajaka Shabrum Melarmat Ganani Jatobon Buddha Bihartai Chalita Bonkul Buddha Sukha Buddha Biharo Buddha Purnima Luajimani Bishingte or Shal Palajaka Pongo Kosak Kormo Relibo Kalajaka Obonakare Shabrum Bakakste Shakam Nogo Shak Najagi Tongnai Bemarokni Bishing Batai Tai Kutai Bagzaka Olo Jetobon Buddha Biharo Tongthani Pandakasha Songazaka Gomoti Hankoni Korbo Bakakstani Buddha Tongthani Borokni Shakthar Mabai Tini Shaidigo Songzaza Kaisha Koto Really Amtejda Lamate Bereka or really Shuknasori Mahabuddhi Rungno Kolanismi Chenka Really Nismi Tongkasang Bayap Zaritai Tongthar Tanchani Kok Pirjaka Really Paye Tongthar Panda Barok Mungtai Yaparmuni Samung Batang Luajaka Bebakno Koboi Hayung Tongkasang Tai Borokni Hamkrai Dei Juda Juda Tongthar Pandani Bishing Buddha Purnima Eba Buddha Azmasal Palajagi Tongo Dodosan Koktama Tripura